Quantos anos a nenê vai fazer? Três. Vou fazer, fala. O quê? Agora pode jogar. Surprised to see me, Crash. Like the fleas in your fur, I keep coming back. 3 years I spent alone in the frozen Antarctic waste. And I missed you. And so I've organized a little gathering, like a birthday party, except the exact opposite. And look, all of your friends are here. You are so very popular. Let's start handing out the presents. Dá pausa. É a mamãe, a mãe. Que foi? Conseguiu? Conseguiu? Agora dá tchau pra mamãe. Dá tchau. Ai, lindo. Tchau, nenê.